aké kolečko si namaloval. No, no. Nie, poď. Tade to a tam smerom k nám. Pozor, tam je skok. Kúsok dozadu a dopredu. Výborne. Kúsok dozadu. Musíš kúsok dozadu. Áno, áno. A dopredu. Výborne. Teraz bude ešte viacej striekať. A teraz aj na hentej strane. Počkaj, musíme do kolesa dať. Pozor, ide auto. Poď ku mne s tým. Nie tam, však tam je vysoký, tento. No, no. To sa na takéto veci sa šikmo jazdí. Najprv jedno koliesko, potom druhé. Ešte šikmejšie. Ne, už si opretý s tým navijákom. Už si opretý. To je ono? Ne, no? To je ono? Pomaly, naspäť. A doľava teraz. To je ono? Ne, nevíde mimo. No tak teraz už nevíde. Ani dopredu, ani dozadu. Tak si ho strč dopredu. Nenechaj ho trápiť sa na tom. To je ono. A ideme, tade to. Poďme.